At last, Born Again is alive. You no need to fear. Onowu number one. Na diamond money you dey with now. Man wey get money. The Wells Fargo daddy na you dey with. You no get problem. You say iPhone 15, I'll buy two for you. iPhone 24, I'll buy four for you. Make e dey. You no understand? I wan take care of you. See, babe. Relax now. Why you dey fear? I'll transfer 2 million naira for your account now. Na me e dey. I wan maintain you. I wan turn you to shawarma baby. You no understand, my baby? Okay, baby. Sweet baby. Photo. No go dey follow those yeah boys dey do all those kind things again. Say, you no understand? Linda. I talk am na Linda be the Linda. Hey! So na here you dey. You no dey talk again. So after all this one, na now I don catch you. E dey smoke igbo. How far, Mr. Man? Wetin dey happen now? You just call, you shout Linda, Linda, Linda. Wetin dey happen? Wetin she tell you say na her name? You sure say you dey okay? Who be Linda? This one na Amaka na. Which one be Linda? Hey! You see that Amaka wey she talk? She must disappoint you. Amaka must disappoint you. You go see am. Kurukwe. Amaka. Oh, you dey lie. You tell am say your name na Amaka. If your Amaka disappoint you, no mean say my own go disappoint me. Na you go disappoint. My friend, na you Amaka go disappoint. Wetin dey worry you? Look at person wey I wan help. Who you wan help? You know this girl? You say I know this girl? Babe, you know am? I don't know him. Hey! Simple. Liar! You say you don't know me. Amaka, you don't know me. Hey! You say wetin? You don't know me. Do I know you? Linda, no be you wey me and you dey date last year? When you promise to give me love and affection. Linda, you end up giving me scratch and infection. You say you don't know me. Guy, you don collect. I no understand wetin dey happen for here. Wetin dey happen? This girl na my babe. I toast am. I even buy shawarma give am. Oh. The first day wey I carry this girl go house, she promise say she go give me love and affection. And I accept. The next thing, this girl end up giving me scratch and infection. Omo. You must learn a lesson. Na real matter. You say you no know me. 70 years old man. Guy, are you mad? What is this? What is this? I told you that you should use protection. You say no, you like it raw. You like it raw. Now why are you complaining? Eh? Okay, because I like it raw, that's why you give me raw infection. How am I even sure that I'm the one that give you infection? Omo. Thank God say I never enter. So as you fine like this, you carry infection follow body. You carry bag of infection follow body. Na me wan call infect, abi? Okay. You are very, very lucky. This girl, see person wey promise to give me love and affection, you end up giving me scratch and infection. See, I don scratch sotey no drink wey I never, I don drink agbo, koko cleanse, everything, still the thing. Gallon of infection still dey my house. You dey here, you dey promise another guy. Dey say, na guy man, thank you o, God bless you. Omo, thank you, my brother. You just save me o. Just say, man dey save man. I dey tell you, na so we just go enter, but I no know say na bag of infection dey here. Ah. Who be your babe? No, please now. I go shoot you. Who be your babe? Na me wan give infection. Come on, come on, come on for there. Huh. I'm alive. I thank God for my life, you know. At last, Born Again is alive. Onowu number one.